ulimwengu wa Komorani malam liyo hautukuza libango ikao de lobanu leo la wananyasi wakahandar mwa umbihanyo ikao duwafanyi wa heze election ikao karjaziona litsaha na rijula na habari lirenge fungu hamahadisi na ufikira ya ukaya haini mru upande wa haer mwema kandida nana sika urikari sharia wandika urika uonaye masulaha ya ukaya zivoti zinu tivoti shason sipia nga sivadzima haina faida hetsi umrogo ikawa mjojani wabanu ema kandida onsipia ikawa wae opposition autsanganya nefron élargi nani mazama pia ikao yadunga na rumwemba na inu ngasivanu haurongowa haufalike masiwa yo mane nane dunia pia rambe ikao zohamba izahandani dukaya karna ujo kama zaidi rionensi hatu yangamia karna ujo kama zaidi rione mrunzima ende sensi inu ya isifotsoa yafanyika kazifanyia lebumbo la hemri kao dia tendensi inu lione saukaya udhamana umlawa wakati unu zevotika ule zambazirelwa kazjakaya ala kaziti shaha hukuma yaho wanasjana ikao doenda mbiyoru mwaze kujezo hona jamu wanupia ngaribeshila umarahaba zembi wahenda nane msipia waoneso muru wa hayo nona bwane saye hakika ndo waloni hoka inu voti rajaraka hunda kaka jakai shaizo zonsi pia hafundo nzima ngasiba nzima riwane ne hatu waika unganzo irengwa ya itendwa shihu ya ukaye gwanzima okati unu kartiabo ukati unu kartiabo ukaranzi sabi iliri ono yambo 57% nukta mongo misanu na mfukare zirengwa ni azali batinoka ngabo biro de vote angaliwa hausha isabu shafanyo abongo ya haini madam liyobo wa Komore sheikoza ikaundi sorloni sholeo nane zitabu razona yo tipe makatika wendro yanji yar mweze zizidu kabati ukati uzima ya onesa kange na ndola nene maswayano na nene mwana jamu hansinu harikifu ya ndongo nziro halisi itendwa zero ikao haini mwana jamu ngufikiri na ukahaini mru ikao ngo hule ya karibu na rangarie do wakati uja wa usonziani rambio wa Komori kaya karsi vaki azima na sina wandika udu adhukuru wende arumaze eleksyo za hao wakazinu za wazadi shati za hatu shaizo zonsi pia riwakilisha ukaya habo rajihunda ukaya mfaida nsinge chawao rijihundu ukaya ngarsana au sonsi pia rikebazima riwanie omkomzima na ne demokrasi hensi afikiri kaya nsina ukamle ukaya kabati mtusuli yansi inu kabati mtukoza nensi inu namna yendao shaishwa bahari ni kwa leo wananyasi walipara wananyasi wakurubia wananyasi lifungu bazima rijeri waswili bahanu ya uka zevoti zinu ngarizidenoseo na singari kubalio kagarizidenoseo na ukaya zevoti kabli zarelwa ishwa bahanzo ya rengia oneseka haundu kajaundu ala konoparo hunda ndongormen sinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwesi wa Komor ndio huno dani mwe Komor no walio bonze mwe Komor ye hamu ya hensi ya hanyu do shahula do maji mlao no huno wa Komor ikawa hamara mwando harumwe tarehe ya Komor rangunde shetendwa shahuma hazizili na 19 atajehunde leo wa Komor hamara mwando harumwe tarehe ya politika hensi wajihunda wajishughulisa nezi jiriyo haruma ensi hao rangumna shioni ulobonze rangumro hazi rangushini hata Japon hata Senegali hata haruma Europa tajihunda Komor haina mkomor
le suala la Komor mahamitano yinu dirende hashiba limkaya haruma enkomi ya hahe yekaunwa maji katusi ha normal yekaula shahula katushimeza normal rika haba ekarwa swili omahazizili na shirino mwejanga ruhundo shawiri karjali hunda rika hamba waswili omahazizili na 24 ngaruhundo shawiri kalijari hunda haizo hamara mwando harumai tarehe ya hembwa naim ekrem politik ya he Komor nana emachama ya kisosiali rijihunda bahanu wazima rirumie owaswia wahemze wa siasa wa tarehe wa ntinu mzee Ali Swalihi mtashiwa yamba ukaya ekensi sangio bili lijuu waka wana farka mbili kalima ikao rilishemeza haku harmu hayati wahazi wa siasa wa hatu shakar japaro shidara waswili haruma maana ya halo ratarajamu maana halo lewainu ngari mjuzawani kwa Komor ukaya rihisa rishia mivurano ya fikra rijiunganya siwana wa Komor mriona ubanu nana wariwakili walo mijini na harume mabavu nana walo bonze mwensi kahamara mwando rangudele tasila leo rihisa ngasi wazima haudafi yensi ya hatu biidhnillah ye amani ishemezi wao nwandu watende yensi inu wondo juitongeza ihali dara wondo juitongeza ikekekaya aukaze ntongeza za amani wa adilifu yondo mshinzi wa mwando wa amani harumasi wa adilifu kama adilifu nguo yabo boka wajimjia udhulumifu aka udhulumifu na uadilifu izondo ngombili kinyume zo kazitangani haina sanzima abo yakadamiza udhulumifu akadamiza uadilifu yabo amani haroa ebenge karitsuma bia ukagarengo mizinga rtoniyo hauzononde risiheri pwando zito ashangari mwambioni ka rijiunga nyabamba zima ridafie daula ya haki ridafie ze haki za huwa na Komor haina mrikao hatanga harumao haki ya uchagua ya imam ya lazima tendensi ino mahamitani jao rombe mguze mfuizo zirejeo mahala za stahiki marhaba menji wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi makandida kwezi watufu wa siasa wakati hunu kwezi wa Komori hajimia ya hanyu walubonze na waluhunu ndani kwezi watukufu maguverneri na ngumwali na nzuane bangazija assalamu alaikum watukufu Komori na ngule 14 ifanya tendo sha siasa shiparo voti ze voti hizo zibiri namna za ladimu zibire haruma uchafu haruma namna kayoni sasurambi haruma Komori sha namna hiyo pia rikubali izafanyia na natija za tolo haizo kwezi ngari mwambioni ni madhamana wa siasa mlio aba matende daula ensinu mwishemeza amani mwishemeza amani ka amaniyo sirione sarmwe kampani namna kaundu andwaji bachoka bafanya ndo nziro au kayo andwa kinyume nasi warumiaze mali za daula hata kwa kaudo parwa makandida shauka parwa raisi daula kaba si mushkil sharifanya siasa na mamizanao haizo kwezi ngari mwambioni kwezi watukufu kazi resulta za guverneri ya masiwa kajabira haki na ngari mwambio ukaya ngasiba mwijane
kandida yahe ze voti zahe ma gouverneur wahe masiwa kawadhulumiha hizo karijajibiwa na karijakubali zile hizo watukufu etiatu nganzo amani rikaya harumai campagne pour la performance dans l'histoire et ma candidat wonti watsanu waonana wafanye mitiki nzima yaonise amani tukaitingo mkinishia shari kubaliana she agenda ize voti 22 jours harumai masiwa itsongeza wakati okarja ufanya shari onana kindani hamarera katsibanu nabanga sibazima liwanye johunda dojo kubaliana haizo kwezi zevoti zirelo ale 14 sisi kartina radio kartina relation mvu ze radio zishilwa harumwe dunia zitwa ze resultat sisi wasiri rengeze resultat za harumwe ze urne wandio lio raisi ulio aba kandida kajahunda ze voti yabo ngari mtsahoni ni comité de sage au conseil de sage kamripara mrambia amani rikubali rimonisani ngari mrejeze ni mri mwarongoze wandu walonezi akari kanza lione leo nafasi keja usuna wakati kona urusi rikati wakati mwinji ngari mdumaoni mri mwarongoze ile mwaja mwarongoza rakubali amani ngari mdumaoni mri maoni walona daula leo waishele amani hensi haukanga unezibera umwali zibera nzwani wandu wakoza wandu watula maputu wandu walo harmomo la pitali kartiradi chenga zifani hao haizo kwezi ze resultanga zitauzi tola kabatsi mushki shana mfahamu ni wandu mloseni na mfahamu ni kontrol constitutionnel na mfahamu ni wandu mlelezi haukalewo wandu makungumanyo wakawahima wakazevoti kwa tutsaha na wakawajivura ngwangaliao ngamwaferesheo ngambesho marhaba lisanganya bazima ho watoni wakomo hubul min watani bila imani ngamjuwao kama nanungo kwa mashausha mtu kama nanungo kwa mande ardhi yale la mtu karinahu mbani nafasi ngarambao hajiku kalewo bo fulani na fulani ndanza mfanye mzaha dasi au ndani dasi haundani kanga ngamonzo jamu ngajale sirende hakanone zilo Siri zilo Libi zilo an Afrique karchomba mnujwa mwando kamjumuisu makume na mitsano suffisant kwezi muhele jeshi kamdwatania warumisha nsinu ngwahunika ugeneral nganzo uhisendo retraite yaho joka njema histoire janza harma wino wa dhahabu utsikiri meto anere nsi yaho yangamia haizo ngari mduma ni magomana betsina umshangazani akati mndusi kado shangazamu mresheleza mndu ngari mresheleza honi nsi ya inu ya hatu nsi inu ya hatu haukari lao amenifa baadhi ya magomani reri waono à la veille des élections wa rassurer que ça les résultats jofanya na mnadhimu procuration kwa justay bourrage des urnes kwa justay avec preuve ya mtabiho si wandu generation msajasani hafu muzawara hafu alimrujai hafu wao jifikiri sinora reference yenu ikihaba uzima na watwania mwana mwinyi baraka Dr. Salim Kiki kama mshemara haba zeni wasifanya nzuani Abdul Saif Buran Hamid ngari mwambia oni hele ulime wa hangu ndo ulime wa hao no wananya wasi mafundi wandu wa siasa mlobanu katsiba ndilati wakati katsiba ndilati wakati ne wananyasi wa diaspora kawo ngwa Ulaya warishangiria sonsi ali kandida banu hakana ondwenji wa diaspora ngari mwambioni msamnyambia kama ni sawa mabujilio hiyo na maandamano sisi ngari mwambioni resultats zinzetola henya mna icho ndio nous assumons la patrie ou la mort nous vaincrons
C'est bon. C'est bon. Le dernier mot de la patrie ou l'amour, c'est bon. Ça s'arrête là. Quand nous envoyons ça, la patrie ou l'amour, c'est bon. Comme tu, Ah, vous faites une idée, pas bien. Maître Mzimba, vous avez su les déclarations faites par vos confrères ou bien vos frères ici actuellement. Qu'est-ce que vous avez à dire à l'opinion internationale par rapport à cette situation, bien sûr? D'abord, ce que j'ai à dire, c'est d'abord, je m'adresse à l'opinion comorienne. Avant de m'adresser à l'opinion internationale, je m'adresse à l'opinion comorienne. Et je m'adresse surtout à nos amis, Foudi Mohamed Soufbana, Darwan et toute l'équipe qui s'appelle Front commun élargi, qui a eu l'amabilité et l'audace, l'esprit national de venir joindre le combat qui est engagé contre la dictature. Mon deuxième message, c'est de dire à la communauté internationale de veiller à avoir un œil pertinent, un œil de droit, un œil d'équité, un œil de justice pour regarder avec froideur tout ce qui se passe dans ce processus électoral qui est un processus vicié, un processus qui n'a rien de républicain, un processus qui n'a rien de justice, un processus qui n'a rien de viable pour que, enfin, notre archipel puisse respirer avec une démocratie plus éclatante, une démocratie réelle. Troisième message, je m'adresse au président de ce pays, de tenir compte qu'avant tout, il gouverne des êtres humains qui ne sont pas forcément des êtres humains qui sont du bord dont il est le patron. Les Comoriens sont des êtres humains qui doivent être respectés. Être respectés, la première des choses, c'est respecter leur choix, leur vote souverain. Un vote souverain qui est aujourd'hui piétiné, qui est écrasé, violé, et de dire au président de respecter le verdict réel des urnes et non pas le verdict imposé par le pouvoir dans les bureaux des élections, dans les bureaux de vote, dans la CENI. Vous savez très bien qu'il n'y a aucun résultat fiable que celui détenu par les candidats. Aujourd'hui, 80%, je dis bien 80% des procès-verbaux ne sont pas parvenus chez les candidats. Les candidats ne possèdent rien de leur combat, de leur croyance aux élections. Et de dire à notre président qu'il faut faire admettre à notre pays l'esprit d'échange de pouvoir de manière pacifique. La transition des pouvoirs sans courir à la violence. Or aujourd'hui, le pouvoir actuel, encore une autre fois de plus, impose la violence comme règlement de pouvoir, comme règlement et comme transition. Nous demandons au président de bien écouter le Comorien et de ne pas accepter d'être élu président parce qu'il n'est pas élu. Rien ne prouve de manière objective qu'il est élu président. Ce n'est pas parce qu'il y a une subversion de certains membres du pouvoir à vouloir imposer une vision qui n'a rien de démocrate et qui n'a rien de républicain. Et de dire que si le processus entamé va au bout de sa réalisation, les Comoriens vont s'exprimer. Et l'expression principale, c'est que le prochain président, s'il n'est pas élu selon les mécanismes instillés dans tous les textes, dans toutes les lois, il y aura un vrai problème dans ce pays, comme l'ont bien dit
tous les candidats et notamment le président Bourhane Hamidou. Merci. Merci beaucoup. Wala marma kondo ngona ndo Tanganyika andani jokanza releze spesa jiri zuani na Mali ifondwa elewe ya ukana ganza releze ndo ya ukana kawaja jiri election au rambe mroho voti wa kweli shason sipia garlaninho shetendo ashafanywa ni msejie ye fete ya ukaya pare dolpik mroba dolpik ulo president wahe esesi yanzuan yamdikte eze resultat dolpik li jua ukana hata katina done ya hina mna kaundu ze resultat za jiri haramashi swa shanzuan ya jiruhusu ya suprime takriban biro jana na 20 y compris za mtsamdu ili Dr. Zaidu yamba deklarwa direct garambao aktamadizo ketsone sa watwania wa mwanzensia rambi ukana haina tendwa kaundu joji ezomana handani yo hamba msaidie ya Tanganyika na Dolpiki ili wafanye ndongo amadizo ama sheswa shanzwa hena mna yoyo msaidie wowae dia fanya zitendwa harmashi swasham mali awenge wana wakomor ho jimlifwa hao watikubaliwa sedi arma system na utsonozari jarma mtsambali wa hemasi wa yatu maneza jirijana Mali za jirijana Zuani kaziti ya ukarizione hawangwa hayo geladimu rizirengo kwenye ka president Burhan hazamba banu ka tsuo na tsuo gasubutira bendo ya responsabilité ku hamandio ngerevene yawe Manyasi Idris ikaudu do president wa Hussein ngaruhambia wondondo utisede harma division ya hetsinu mana kabati banu jobulia no manizo ziji Manyasi Rafik Mohamed ikaudu do harma kuruku uluna le kalima la mwishoze nongozi renga sizo manazaha wenamna kaundu ya ladhimu imana huono kakawajafanya havuta armali bavulangi makele uono kawarenge makiesi wende zao kawajaha voti wanda kwenda waze makiesu malaoni hao wa sinema dhamana wandisa zibiru abenge ngatsanga ngazanga wanundondo hina mna kondo mauna ratsanganyi garambao handani ya ukane act ya upeu yujotu haramashe swa shanzuani ima dhamana don kondo rafubo mabiti na singa sima solidaire haruma ima kandida wa hatu walio haramashe swa shanzuani wajimli fuhao walio haramashe swa shamali haujimli fuhao gari ya rievite ngama nizila sijizijiri wandu wanu wajuzo la dimu wafanye imana ekaundu wazafanya nungu tutsindizo garamba ukana yoma kusudia hao nezjojiri emadhamananda mdao wamba watendewa nsinu udonza tsamba zensinu na jiasure ya ukana karnaju de seferi mono na makondo la Tanganyika yele banongo tina tukanda rajute wa mwanama Tunisie na biuka ya mamilitant watu hawansi pia ranguwa jua ranguwa huri ranguwa ifroni election nana wala watuka haruma eze election rajara Tanganyika leo ngarimwambia ni ukaya sinyakati zinu na mjuhuri haramwe madavu ya hanyu mkensi na ulingia eze resulta namna jumlao garamini ukaya madhamana ikao duanikiwa usukani waende sa uchaguzi unu wanaofanya ndongo joka sababu ya utsambaza masiwa ya Komoro rambo kaya rihabidi voti za aman rihabidi voti za usawa rihabidi voti za utulivu rikubali bal zitambura zieshi pia almwemezi ya bira yenu pia ristamili iliri wasuli tarehe 14 ya janvier jere lehena mzimandasi wa Komoro wansi pia rendera voti warimona wa masuda tampakanda abo kabati mndu mzimandasi mjokubali eshahe shirengwa shinikwa mndu mbajina yede bana kwa tampakanda baha gar habiliyo aman gar habiliyo tranquillité no sawa gar habiliyo kaya amaninge jo halajara sha ni maraia wa Komoro mwanzao demokrasi ni maraia wa Komoro mlohule na karibu na mlema kensi na ulindia ngulema shishu ya hanyu wakati ndo marijo vuzilo eke aman remele kutile aman ikala shari zoli zo wajo saha
remele kusila ishari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ombeshia ni marahaba. Marhaba, mais encore une fois, chaîne libre des Comores est disponible.